Guys, check, check, check. Welcome back to Domin Vlog na with Samsung S24. Alright, alright. Hiche unboxing in bol pai nge na, guys. Okay. Hiche le adapter hin. Adapter tuma kichoh ngai hena, guys. Chule a phone cover hi le atuma kichoh ngai hena. Hiche tuma kichoh hen chi. Hiche bou kimu he. Che. Pi le. Ga ve ve ga hong tu na le. Na hi boy. Alright. Nu hen mi si het dan hena. Wow. Chicken le. Ga ve na, guys. Chicken lang le hana. Okay. Tua pi le chi ga ho tu na. Smooth thet nge. Ka khoi kha masang ka he jing e. Okay, ga ve na, guys. Alright, alright. Chule abom sunga hi, adang hi. Pi mam. Chong hana, guys. Chu. Ga koi do che. Chi pi tai mo. Ga ve na, guys. Ga hong na chong le. Koi do boi no phe. Koi chong koi do no phe. Chi dan hena. Chong o boi. Hiche le. Khau ke le ki, che phone, a phone a hita hung tha hen che. Adapter tuma kichoh hena, guys. Pi le. Hiche chong ga koi do boi no phe na. Okay. Hiche phone hi iti kan kichoh doh ham, explain chomkhat in bol na, guys. Aya ha. Akhoi momo na, guys, ka ve tu ni ti mo khat ve momo e. Avai lang ka ve khat ve. Okay. Hiche Samsung S23 or S24 hi, kana tup ni hi, ningkum November, December na. Christmas masanga chu kilah tai di kan ti hena, hivang hi. Kana kilah thei lou he. Mi bang keu lang kibol thei lang le, tua ga dei khat chu, ajing le ga kilah em thei na. Jong le, bi kilo lam na, guys. Hiche lah ding a hi, ya, struggle kana ha bol na na. Sun ting le, genthei dia na kitong a lou kikon ji a na. Jan ting le, bu kini a kisil lha a. Kon to ko kon to som lang le. Carrom kap na ga kilem kit ji a na, guys. Cheng khat cheng ni, som khat som ni ta kikhola na na che. Carrom kap na. Ka lap na man ho a. Chikan kilam doh ai na, guys, Samsung S24 he. Carrom kap thip ong he, lap thui ong. Vai ta san le vai. Ga ve na, guys. Okay. Sun jan a na kitong a na, sun a na kitong a lou kikon a jan ting le. Ta he jan sot no na carrom kap ma kilo a chi kichoh he. Pai thui na. Pila sui son ga bol de. Ga dol bo na, guys. Hiche, hi chu atu vang chu November, December la kona kana tup hena, ahivang a chu. Kana kichoh doh thei lou he. Sum kanei lou ji a na. Ana na tu, after 6 months jou lang sanga, bai su son bol te mo. After 6 months jou langa, tua na na tuni hi, date 4 June lha kan kichoh doh hena, guys. Pi le, ka dei kha a kichoh doh thei in Pathen ka thangvah na, guys. Boi, hong lang chi. Na, kor a stu na, boi. Wow. Ai, na te, boi. Hoi momo ya na, guys, ka ve. A color hi ale, kei ka favorite color hi ale black hena, guys. Black hin hi vang a chi, black ka mu jou lou hena. Ka favorite color hi black hi vang he, nunga vang he, angou bu ga dei kit hena, guys. Na la, na le hena. Ga ve on. Hi adang sese vang he, black bu ga dei hena. Wow, si so na boi na. Ai, ga heng te boi. Avom hi, avom ka mu jou tu, avom black color hi ka mu jou ta lou jeh hi. A cover hi, avom kan kilah tho tho hena, guys. No mercy hi nge. Ga ve on. Vom the eng na. Tu set eng e. Hiche ta ga koi na, hoi, hoi, ka tunu hin camera test bol a bol nom hena. Chule, hiche a price hi ale, a phone momo hi 50,000 na. 50,000 hin, hiche a charger tuma kila hin, chule, 1,500 man hena. All total a hi ale, 51,500 man hena, guys. Man sei teng len ka nom nom jeng na, hi va, i dei khat chu ga kilom bo chu. Kipa nan kidim kit jeng na. Houlim jeng ke pon, thusei ke pon, unboxing bol jeng ke pon. Chu ga ve mai jeng o na guys. To na lim nal tah tah ga kilang thei na boi na. Ti e boi. Okay. Pi le, hoi le na boi na. Wow. Na boi hoi le na. Na ve ong guys. Na boi na. Hoi, camera choi mo boi na. Ipi le. Oh, ichi range a hi, iPhone, hi boi a choi na, choi nom vale nge. Houlim thei nei lha hi boi. Vet nom vale nge na. Ichi Samsung S24 a hi, iPhone hi 13 nang kimu kicho lo thei na guys. Em hi va chu, iPhone hi tam nunga hon mi ha choi behseh nu mi mit a bo kamu hi na. Hi va iPhone a hoi, hoi na pha, pha na. Hi va mim chu eima choice, eima dei. Jat chom chom hin mi jouse kibang lou, mi lunggel jong jat chom chom hin na. Eima lunggel jat chom, mi lunggel jat chom hi a, keima dei, mi dei jat chom chom hin na. Keima dei chu hi a le Samsung S24 hi na. A camera facility ho anal in, nidang le a camera hi test in bol diu hi na, tua la jan hi tan. Iti ham khat le, phat um teng le ground la che uva. Samsung camera shooting bol uva na guys, in vet diu hin. Ipi le, ka YouTube family ho jouse, nabonchauvin ka jana u salam kan pe u na. Ijeh inem itile, tichan camera hoi mo deh tu, he vlog ong ding ba nal te, nal ta kisem lou lou na, content hoi jong kibol lou lou, hi vang. Nei ngailut nau, nei support nau, nasa behseh, nasa mo mo jeng na. Camera kiti hi jong le, nei vetpi uva, ta chu nei support jal le na chung cheh un kipa thu, avel a kan sei na guys, tunia kona hi themkhat camera hoi dom a, camera hoi dom a, video hoi dom a, shooting hin bol diu tai na. Langa ho, ka tupa neo pa tu kit ne, avel. Pan man tam khalou kei uva he, ka bup su jeng na guys. Okay. Ipi le, tunia, Samsung S24 unboxing ga bol chan kichai sa ta na guys. Ka la hi a le. Ama ke sa ka la hi na guys. Online a ka vet na le 45,500 hin. Ha, ke online a chi a le guarantee ma cha ipi lou. Tin le, akitu mo, alui thei mo in hetpi, in choipi mai thei, delivery in bol mai thei na. Ke kana um lou hi a chu. Ajuh na ka chi a che, ka la hi na, chong last piece bu ma tai na. Ano adang um lou ta, tua Samsung S25 su hin, hichi last piece bu tai na. S24, na kan mu he chong he. Chu in tin. Ipi le, kipa ma jeng na guys, kilam doh, kicho doh leo. Kipa ma jeng, ban sei be le ke poi, bonchauvin. Damsel un lang. Next vlog a kona, chu pan tai ti chu ga khet so na guys. Okay, bye bye.